bàbá láre ojúrò ń gbé aláṣẹ ọ̀gángán múlẹ̀ rú òrìṣà olúfọ́ni dárù Ọbàtálá wọn ò rí dárù tí fi lúrú jiyàn wọn ò rí dárù tí fi gbẹ̀gìrì jẹta wọn ò rí dárù tí fi lápáta àjẹkọ tí fi yangan sanyangan tí fi yangan sanyangan bàbá ọ̀dàrè màrè ọ́ bàbá ọdẹ fún ọmọ fún ọlẹ́gun mu àfàìbá ọdẹ gàwọ́ ààrẹ ìgàwọ́ nìláre ìfọ́nilé yèé nìkunkun ọmọ oríire tí sunkún àtẹ gẹ̀dẹ̀gbẹ̀gẹ̀dẹ̀gbẹ̀ lẹ́yìn búrẹ́ fọ̀n láàyè alágbẹ̀dẹ ọ̀run mọ̀rímọ̀rí tí mọ̀rí ọmọ tuntun òrìṣà olúfọ́ni dárù Ọbàtálá mọ̀rímọ̀rí tí mọ̀rí ọmọ tuntun olúàwá ọ̀wájíire àgbètìjì tarótaró àlùkò ti jí tósùntósùn lékèlékè ti jí o pẹ̀lú àlà funfun òrìṣà jí àbò òjì bàbá rẹ̀ ti gbélé gbọ́n àjòkó mọ̀ ní pẹ̀kun òkùnkùn mọ́rin kanrin àrọ̀rùn mọ́rin lásán nítorí àbùké nítorí àrọ̀ ni ló ṣe ń lọ òrìṣà tó rómi tútù sóògùn àgàn Ọbàtálá tó rómi tútù sóògùn àbíkú àgàn tí ò rí bí bàbá arúgbó òun ni ọ̀dáhùn sí ẹ bá òun bòrìṣà kọ́ dáhùn sọ̀rọ̀ tèmi bàbá Tálá bómi o bàbá Tálá bómi o bàbá Tálá bàbá bí mo pẹ́ lóde bàbá Tálá bómi o.